пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинчен кӑҫал 1,7 триллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ тухратӑн пысӑк пайӗ регионсене ҫитнӗ те, халӗ ӑна тухӑҫлӑ усӑ курас тесе аукционсем ирттереҫҫӗ, килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫӗнӗ сыватмӑшсем, шкулсем, культура ҫурчӗсем, ача сачӗсем тата ытти те ҫӗкленмелле. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче наци проекчӗсен аталанӑвӗн канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ӑҫта ӗҫсем еплерех пынине тишкерчӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура ӗҫсен ытларах пайне ҫулла туса ӗлкӗрмеллине аса илтерчӗ. Палӑртнине вӑхӑтлӑ пурнӑҫлас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Хальлӗхе укҫа-тенкӗн 1/3 пайне ӗҫе кӗртнӗ. Дмитрий Медведев электронлӑ хысна система кал-кал ӗҫлесе кайнине те палӑртрӗ. Вӑл ӑҫта мӗнле ӗҫ тунине сӑнама, укҫа-тенке епле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑма пулӑшать. Аса илтерер, Раҫҫейри 12 наци проектӗнчен 11-шӗ Чӑваш Республикинче те пурнӑҫланать. Вӗсем валли 5 ҫулта 77 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев наци проекчӗсемшӗн яваплӑ кашни ҫынна ӗҫ-пуҫа кунсерен тишкерсе тӑма хушрӗ. Утӑ уйӑхӗ вӗҫлениччен кӑҫал ҫӗклекен пур объектӑн килӗшӗвне те ҫирӗплетсе ӗҫе пуҫӑнмалла. Ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси. Ҫӗршыври наци проекчӗсенчен пӗри шӑпах ҫак тӗллевлӗ. Ӑна пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫак эрнере Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи форума республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 30 ытла регионта ҫак проект хута кайма пуҫланӑ ӗнтӗ. Раҫҫей правительствин министрӗсем те килсе ҫитнӗ канашлӑва. Вӗсем ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли меслетсене пӗрлехи ларура та регионсен ертӳҫисемпе уйрӑммӑн та тишкерчӗҫ. Чӑн малтан промышленноҫри тата социаллӑ сферӑри ҫӗнӗлӗхсем пирки пычӗ сӑмах. Наци проектне пурнӑҫлама патшалӑх ҫӗршер миллион тенкӗ парать. Нухрата кирлӗ ҫӗре ямалла тата вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Унӑн пархатарне вара ҫынсен ҫулсем иртсен мар, ҫывӑх вӑхӑтрах туйма пуҫламалла. Чӑваш Ен ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси наци проектӗнче палӑртнӑ ӗҫсене иртнӗ ҫулах тума пуҫланӑ. Промышленноҫа илсен, паян кун республикӑри 7 предприятире федераци центрӗн эксперчӗсем ӗҫлеҫҫӗ тата 23 пӗрлешӳ наци проектне кӗме хатӗр. Ҫакӑ ӗҫ тухӑҫлӑхне 30% яхӑн ӳстерӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кириенко сывлӑх сыхлавӗнче ҫӗнӗ проектсене пысӑка хурса хакларӗ. Калӑпӑр, перекетлӗ поликлиника тӗслӗхӗ нумай ҫӗрте сиплев тытӑмне ырӑ улшӑнусем кӗртнӗ. Сыватмӑшсене юсаса хальхи хатӗрсемпе тивӗҫтерни, тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерсе тӑни, электронлӑ регистратурӑсем вӑя кӗртни ҫак ҫӗнӗлӗхсем сиплев ӗҫне меллӗрех тума пулӑшаҫҫӗ, ҫынсен вӑхӑтне перекетлеме май параҫҫӗ. Чӑваш Республики те ку енӗпе ӗҫлет. Эпир тахҫанах ӗҫле пуҫланнӑ. Паянхи кун пӗлтӗр 18 поликлиника, кӑҫал тепӗр 4 ачасем поликлиникӑсем хутшӑнчӗҫ. Эпир куратпӑр, пирӗн пациентсен настроенисем, работниксен настроенисем улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир малалла хамӑр Чӑваш Республикинче бережливое производствӑне аталанса пырӑпӑр. Палӑртса хуни вара тата та нумай, тет Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Пирӗн республикӑри ытти тӑрӑхсенчи ырӑ улшӑнусене шута илсе регионсен аталану программисене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем наци проектне пурнӑҫа кӗртмелли никӗс пулса тӑмалла. Чӑваш Ен правительствинче ҫӗнӗ ҫын. Эрнекун республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн хушӑвӗпе экономика, промышленность тата суту-илӳ министрне ҫирӗплетрӗ. Ҫак тивӗҫе малашне Павел Иванов пурнӑҫласа пырӗ. Павел Валерьевич банк тытӑмӗнче, финанс министерствинче, министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Юлашки уйӑхсенче экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Светлана Ананьева вара хӑйӗн малтанхи ӗҫ вырӑнне таврӑнать. Вӑл республика Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи пулать. Инвестици илӗртес енӗпе Чӑваш Республики юлашки ҫулсенче Раҫҫейри малти вырӑнсенче. Апла пулин те ҫӗршыври тата тӗнчери пысӑк тупӑшлӑ усламҫӑсене пирӗн патра ҫӗнӗ производствӑсем уҫма хавхалантармалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталанма, промышленность паркӗсем валли резидентсем тупма тӑрӑшмаллине те каларӗ. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ министра хӑйӗн ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлама сунчӗ. Павел Иванов мӗнпур пӗлӗвӗпе усӑ курса Чӑваш Республикишӗн ӗҫлеме умне лартнӑ тӗллевсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама шантарчӗ. Химпром предприятире кальци гипохлоричӗ текен хутӑш кӑларакан цех туллин ӗҫлесе кайнӑ. Ҫулталӑкне 15 000 тонна хатӗрлӗҫ ӑна. Ку Раҫҫейре усӑ куракан хисепӗн 1/3 пайӗ шутланать. Предприятире пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ҫӗнӗ проектсемпе республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Темиҫе ҫул каялла Раҫҫейре усӑ куракан мӗнпур кальци гипохлоритне Китайран кӳрсе килнӗ. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен лару-тӑру пач улшӑннӑ. Ҫак хими хутӑшне Химпром предприятире кӑларма пуҫланӑ. Паян цех тулли хӑватпа ӗҫлет, 15 000 тонна тавар кӑларать. Кальци гипохлоритне ытларах ылтӑн кӑларакан предприятисем туянаҫҫӗ. Унпа пӑрӑхсене микробсенчен тасатаҫҫӗ. Кальци гипохлоритне Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсене те сутма палӑртаҫҫӗ. Предприяти пуҫлӑхӗ Сергей Науман пӗлтернӗ тӑрӑх, хамӑр ҫӗршывра кӑларман продукцие алла илни халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма хатӗр кунта. Темиҫе ҫултан ҫак вырӑнта та ҫӗнӗ цех пулӗ. Водород пероксидне кӑларӗҫ. Ӑна валли оборудовани саккас панӑ та ӗнтӗ. Ӗҫлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ, документацисене хатӗрлеме пуҫланӑ. Декабрь уйӑхӗнче кӑҫалхи ҫул, 2019-мӗш ҫулта, ҫакӑнта пӗрремӗш свайсем ҫапма пуҫлатпӑр терӗ Химпром директорӗ Сергей Владимирович. Тепӗр 2 ҫултан, 3 ҫултан ҫакӑнта производство ӗҫлесе каять. Пирӗн специалистсем, ҫамрӑксем, ӗҫлес текеннисем паянхи куна очереде ҫырӑнма пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Хӗвел предприятире те нумаях пулмасть 130 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ӗҫлекенсене кунта конкурспа илеҫҫӗ. Унтан ӗҫ вырӑнӗнчех специалистсем хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентеҫҫӗ. Сӑмах май, вӑтам шалу 31 000 тенкӗ. Коллективӑн пысӑк пайӗ 30 ҫула та ҫитмен-ха. Кунта нумаях пулмасть хӗвел модулӗсене ҫӗнӗ технологипе кӑларма пуҫланӑ. Унӑн никӗсӗ халӗ кремний. Ҫӗнӗ хӗвел модулӗсем ытларах энерги параҫҫӗ. Вӗсем йӳнӗрех. Тухӑҫлӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх 10 хӗвел модулӗ йышне кӗнӗ. Раҫҫейре вара вӗсене ҫитекенни никам та ҫук. Хамӑр ҫӗршывра туянакан хӗвел модулӗсен ҫуррине шӑпах хӗвел предприятийӗнчен туянаҫҫӗ. Производствӑна малалла та аталантарма палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр кунта 2 миллиметр хулӑнӑш кӗленче кӑларакан завод хута ярасшӑн. Малашне хӗвел модулӗсене шӑпах ҫакӑн пек кӗленче ҫинче тӑвасшӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти промышленноҫ урамӗнче ҫул юсаҫҫӗ. Лаптӑк 2 ҫухрӑм ытларах ҫеҫ, анчах ун пӗлтерӗшӗ вара ҫав тери пысӑк. Кунта юханшывпа килсе килекен грузсене пушатакан причал та вырнаҫнӑ. Ҫул хӗррипе промышленность предприятийӗсем те чылай. Ку ҫула 30 ҫул юсаман. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗ ҫак ӗҫе пуҫӑнма май пачӗ. Программӑпа 120 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Аукцион ирттернӗ май 8 миллион тенкине перекетлеме май килнӗ. Ҫула сарлакарах тума палӑртнӑ, йывӑр тиевлӗ машина нумай чупнӑран ӑна ҫирӗплетӗҫ. Ҫул хӗррипе дачӑсем вырнаҫнӑ, халиччен унта ҫӳрекенсем ҫул хӗррипе утнӑ. Малашне вара вӗсем валли тротуар та пулӗ. Ҫутӑ юписем те лартӗҫ, хунарсем ҫакӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ килнине курсан дачӑна каякансем хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Хӑйӑр шепӗн турттаракан машинӑсем пӗр чарӑнми чупни чӑрмантарать пулин те, савӑнтарать те ҫакӑ. Ҫул юсаса пӗтерессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем. Мӗнпур ӗҫе ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар илес пулсассӑн кашни ҫул укҫа уйӑрнӑҫемӗн уйӑрса пыратпӑр. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫулсене хула территорийӗнче илес пулсассӑн нумай турӑмӑр. Пирӗн тата нумай ӗҫсем туса ирттермелле. Ельниковский роща пур. Кӑҫал унта валли пӗр 21 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Тата спортивный оборудование лартатпӑр. Тротуарсем ҫӗнӗрен туса пӗтересшӗн. Ҫавнашкалах кам велосипедпа ярӑнать, вӗсем валли те ҫӗнӗ ҫулсем туса парасшӑн. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калать, эпир хула ҫыннисем ҫинчен шутлатпӑр, вӗсен шухӑшӗсене пӗлетпӗр, вӗсен сӗнӗвӗсене хамӑр ӗҫре шута хурса сӑмахпа анчах мар, ӗҫпе тивӗҫтересшӗн. Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсенче вырнаҫнӑ лифтсем кивелсех пыраҫҫӗ. Яваплисем тишкернӗ тӑрӑх 500 ытларахӑшне улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫитес ҫул ятарлӑ программӑпа 122 ҫӗнӗ лифт лартмалла. Шупашкарта ҫулсерен нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Кӑҫал нумай хваттерлӗ 119 ҫуртра пуртӑ-пӑчкӑ сасси илтӗнмелле. 30 ҫуртра ҫивитти улӑштараҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмӗ 36 ҫуртра ҫӗнелмелле. Шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетеҫҫӗ, ҫурт тулашне сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫлемелли пайтах. Ҫакна валли 500 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе 57 ҫуртра юсав пуҫланнӑ. Вӗсенче юпа-чӳк уйӑхӗсенче ӗҫ вӗҫленмелле. Ларура каллех транспорт ыйтӑвӗ патне таврӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти хӑш-пӗр маршрутпа хаклашусем иртнӗ. Ҫавна май утӑ уйӑхӗнчен тӗп хулара 33-мӗш ҫулпа 12 вӑтам автобус чупмалла. 35-мӗш маршрута пысӑк автобуссем кӗртнӗ. Хальлӗхе 14 транспорт ҫул ҫинче. Регистраци тухсан тата 4 автобус рейса каять. Кунсӑр пуҫне 44, 46, 32, 42, 52-мӗш маршрутсенче те вӑтам е пысӑк автобуссем чупмалла. Ҫапла вара паян тӗп хулара 349 автобус халӑха турттарать. Вӗсенчен 93-шӗ вӑтам е пысӑккисем. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 15, 33, 37, 45, 46-мӗш маршрутсенче кам хуҫа пулассине. палӑртаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кирлӗ хутсене ҫитес тунтикунччен тӑратма пултараҫҫӗ. Ку маршрут хуҫисемпе вунӑ ҫуллӑха килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хулари 26 маршрутпа 155 вӑтам тата пысӑк транспорт ҫӳремелле. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫул-йӗр хывакансемшӗн уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Машинӑсем чупакан ҫулсене ҫеҫ мар, нумай хутлӑ ҫурт картишӗсенчи асфальта та улӑштараҫҫӗ вӗсем. Часах Шупашкар хулинчи Павлов Мичман урамӗнчи 46-мӗш ҫурт картишӗ те ҫӗнелмелле. Унтан Маргарита Мельникова корреспондент хыпарлать. Шупашкар хули ҫулран-ҫул илемленсе, чечекленсе пырать. Анчах та ҫул-йӗр юсас, тротуарсене йӗркене кӗртес ыйту кашни ҫулах ҫивӗч тухса тӑрать. Шӑпах халӗ Мичман Павлов урамӗнчи 46-мӗш ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул, 2019 ҫулта пирӗн Мускав районӗнче 11 адреспа юсав ӗҫӗсем планпа пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 7 адресӗпе юсав ӗҫӗсем туса пӗтернӗ. Хальхи вӑхӑтра 4 адреспа юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак адрессемпе нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнчи ҫулсене ремонт тӑваҫҫӗ, тротуарсене тата подъезд умӗнчи площадкӑсене. Кашни нумай хутлӑ кил-ҫурт таврашӗнчи ҫулсене, тротуарсене юсани, бордюрсене йӗркене кӗртни хулана та илем кӳрет. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫне те ҫӑмӑллатать. Хальхи вӑхӑтра чылайӑшӗ ҫӑмӑл автомашинӑсемпе ҫӳреме кӑмӑл тӑвать. Хӑш чухне ҫул сийӗ тӳрӗ мар пулни, асфальт ҫийӗ пахалӑхсӑрри автомашинӑна чылай сиен кӳме пултарать. 46-мӗш ҫуртра пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалланӑ уява пурте, паллах, чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хулари кашни урампа картишех кану паркӗсене хӑтлӑх кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнсене Георгий Смирнов ҫитсе килчӗ. Унта ӗҫлекенсемпе тата канакансемпе курса калаҫрӗ. Лакрей вӑрманӗ Шупашкар хулинчи чи аслисенчен пӗри. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче йӗркелесе янӑ. Ун калӑпӑшӗ 41 гектарпа танлашать. Халӗ кунта нумай вӑхӑт юхӑнса ларнӑ вырӑнсене ҫӗнетеҫҫӗ. Калӑпӑр, парк хапхи ӑна уҫнӑ чухнехи пек пулӗ. Паллах, хальхи материалсенчен тӑвӗҫ ӑна. Ачасем валли ҫӗнӗ аттракционсем лартаҫҫӗ, ҫутҫанталӑкпа киленсе лармалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене туса ирттермешкӗн 14 миллион укҫа палӑртнӑ. Ытларах пайне Шупашкар хула хыснинчен уйӑрнӑ. Парк ӗнтӗ ҫултан ҫул илемленсе пырать, хитреленсе пырать. Ҫӗнӗ те ҫӗнӗ аттракционсем ҫак паркра хутшӑнса пыраҫҫӗ. 550 ҫул тултарнӑ тӗле ҫак парк татах та илемлӗрех пулать. Андриян Николаев ячӗллӗ паркра та улшӑнусем пулӗҫ. Кунта ҫӗнӗ саксемпе клумбӑсем вырнаҫтарнӑ, ҫывӑх вӑхӑтра ачасем валли вылямалли хатӗрсем илсе килмелле. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулнӑ май кунта парк-театр проект пуҫарнӑ. Паркра театр студийӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекенсем кӗске спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта питӗ килӗшет. Конечно, юлашки вӑхӑтра кунта ҫӳремен, халь пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Малтанхи вӑхӑтра ун пекех хитре марччӗ кунта. Пек организованный марччӗ. Халь питӗ лайӑх. Лакрей тата Николаев паркӗсенчи ӗҫсене Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӗҫлемелле. Тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунӗ тӗлне тата тепӗр ырӑ хыпар. Шыв тасатакан хатӗрсене улӑштарма Шупашкар БРИКС аталану банкӗнчен 3 миллиард тенкӗ илӗ. Кун пирки калакан килӗшӗве Раҫҫей строительство министерстви, Чӑваш Республики тата Шупашкар хули алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗрне Атӑла сыватасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакан регионсен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей хулисенче шывпа тивӗҫтермелли тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Улшӑну Атӑл ҫинчи пилӗк хулана пырса тивет вӗсем: Рыбинск, Иваново, Волжск, Дзержинск тата Шупашкар. Укҫа-тенке ҫитес ултӑ ҫулта ӗҫе кӗртмелле. Шупашкарта 9 проект пурнӑҫлӗҫ. Калӑпӑр, уйрӑм ҫынсем ҫуртсем лартнӑ урамсене те шыв пӑрӑхӗсем илсе пырӗҫ. Шыв тасатакан тата каяшсене илсе тухакан тытӑмсене йӑлтах ҫӗнетӗҫ. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа Тӗп банк ятарлӑ укҫа та кӑларнӑ. Хакӗ 3 тенкӗ, пурӗ ӑна 3 пине яхӑн хатӗрленӗ. Кашни 31 грамм ытларах таять. Укҫан пӗр енче Раҫҫей гербне вырнаҫтарнӑ, тепӗр енче Шупашкар хулин илемлӗ вырӑнӗсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, правительство ҫурчӗ, Успени храмӗ. Ҫавӑн пекех хула никӗсленнӗ ҫула та палӑртнӑ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫак кӗмӗл укҫа сувенир евӗрлӗ пулса хулари илемлӗ вырӑнсем пирки аса илтерсе тӑрӗ. Коллекционерсене те пахалӑхӗпе кӑсӑклантарӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем кӗҫнерни кун ҫуллахи каникул умӗнхи сессие пуҫтарӑнчӗҫ. Унта ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ саккунсене те тишкерчӗҫ. Патшалӑх Канашӗ экономикӑри халӑх кун-ҫулӗнчи ҫивӗч ыйтусене те тӑтӑшах сӳтсе явать. Хальхинче акӑ транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Александр Николаев Чӑвашавтотранс пӗрлешӳри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Унта ӗҫленӗ ҫынсене вӑхӑтра шалу паман пирки парӑм темиҫе миллион тенке ҫитнӗ. Ҫак кунсенче пӗлтӗрхи тапхӑршӑн 60 миллион ытла тенкине парса татнӑ. Укҫан пысӑк пайне правительствӑн сыхлӑх хыснинчен уйӑрнӑ. Кӑҫал пуҫтарӑннӑ парӑма вара пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса саплаштарма шутлаҫҫӗ. Депутатсем тишкернӗ саккунсенчен пӗри сад-пахча тытса тӑракансене пырса тивет. Унта ҫӗр уйӑрнӑ чухне патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх татса памалли ыйтусене палӑртнӑ. Тепӗр саккун сунарҫӑсем валли. Малашне кашни вӑрман хуҫалӑхӗнче мӗнле чӗрчуна миҫе пуҫ тытма юранине ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Кашкӑрсем йышлӑ ӗрчесе кайнине кура вӗсене тытакансене хавхалантарма шутлаҫҫӗ. Чӑн та, тахҫан совет тапхӑрӗнчи пек укҫан мар, кашкӑр ҫактатакансене ытти чӗрчунсем тытма хушма квота параҫҫӗ. Калӑпӑр, пӑши е хир сысни тытма. Депутатсем вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсене хавхалантарасси пирки те калаҫрӗҫ. Халиччен Чӑваш Республикин хисеплӗ юрисӗ ята район е ял-хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансене паман иккен. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх тытӑмӗнчи е пӗр-пӗр организацири юристсем кӑна илме пултарнӑ ӑна. Малашне саккунри ҫак тӗрӗсмарлӑх пулмӗ. Пур вара депутатсем ҫур ҫулта 45 саккун йышӑннӑ, ултӑ сесси ирттернӗ. Ку вӑл Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн кӑҫалхи тӗп ӗҫӗ. Унсӑр пуҫне правительство сехечӗсем йӗркеленӗ, комитетсен кулленхи ӗҫне туса пынӑ, ытти регионсенчи саккун кӑларакан тытӑмсемпе Раҫҫей Патшалӑх Думипе пӗрле нумай ыйтӑва татса панӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен иккӗмӗш ҫур ҫултан коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем улшӑнаҫҫӗ. Ку ӳсӗм кӑҫалхи иккӗмӗш тапхӑр. Пӗрремӗш хут хаксем кӑрлач уйӑхӗнче 1,7% хӑпарнӑччӗ. Хальхи ӳсӗм мӗнлерех пуласси пирки Татьяна Раевская пӗлет. Республикӑра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗ вӑтамран 2% ӳсет. Кунта сивӗ тата вӗри шыв, газ, электричество парса тӑрасси, пурӑнмалли вырӑна хутса ӑшӑтасси, унтан ҫӳп-ҫап илсе тухасси кӗрет. Ҫапла утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 1 киловатт электроэнергишӗн сехетре хулара пурӑнакансен 6, ялтисен 4 пус ытларах тӳлемелле пулӗ. Хулара вӑл 3 тенкӗ те 36 пус, ялсенче тӗпленнисен 2 тенкӗ те 35 пуспа танлашӗ. Газ 10 пус хӑпарӗ, вӑл 5 тенкӗ те 72 пус пулӗ. Ҫӳп-ҫапшӑн хуларисен 76 тенкӗ те 90 пус, ялтисен йӳнӗрех 61 тенкӗ те 67 пус кӑларса хумалла пулӗ. Хаксем хӑпарсан та вӗсем Атӑлҫи округӗнче вӑтам шайра тӑрса юлаҫҫӗ. Малашне те япӑхрах пурӑнакан ҫемьесене тӑкаксене саплаштарма субсиди уйӑрса парӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ытти тытӑмсенче те улшӑнусем пулӗҫ, ҫӗнӗ саккунсем, йышӑнусем вӑя кӗрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ҫинчен манӑн ӗҫтешсем каласа кӑтартаҫҫӗ. 18 ҫул тултарман сусӑр ачана е пӗчӗкренех пӗрремӗш ушкӑнри инвалида пӑхакансен пособийӗ ҫулларан хӑпарать. Вӑл 5,5-ран 10 000 тенке ҫитет. Кунта ҫакна палӑртса хӑвармалла. Пулӑшу укҫине сусӑр ачине пӑхнӑ пирки ӗҫлеймен вӑйпитти ашшӗ-амӑшне параҫҫӗ. Компенсаци укҫи ача пособийӗпе пӗрле килмелле. Ҫӗнӗлӗх ҫурт-йӗр хӑпартакансене те пырса тивет. Халӑха хваттерлӗ тӑвакансем малашне ҫынсен нухратне тӳрремӗнех илеймӗҫ. Пая кӗрсе пурӑнмалли кӗтес туянакансен укҫи ку уйӑхран ҫурт-йӗр пӗрлешӗвӗн эскроу счетӗнче выртать. Ҫурта хӑпартса пӗтерсен ҫеҫ строительсем унпа усӑ кураяҫҫӗ. Ватлӑхпа пенсие каякансем тӗлӗшпе улшӑнусем пур. Кӑҫал 1964 ҫулта ҫуралнӑ 55 ҫул ҫурри хӗрарӑмсем тата 1959 ҫулта кун ҫути курнӑ 60 ҫул ҫурри арҫынсем тивӗҫлӗ канӑва каяҫҫӗ. Малашне лавккасенче сӗт юр-варӗ туяннӑ чухне куҫа ывӑнтарса пӗчӗк шывпа ҫырнине вуламалла пулмӗ. Ҫакӑ сутлӑхри ҫӗнӗлӗхпе ҫыхӑннӑ. Халӗ чӑн-чӑн ҫимӗҫ пӗр ҫӗрте, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ хушни е типӗ сӗтпе усӑ курни тепӗр сентре ҫинче выртать. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫак йӗркене пӑсакансене явап тыттарма пуҫлӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑна ҫурчӗсен ӗҫӗнче те ҫӗнӗлӗхсем пур. Хальлӗхе 50 номертен ытларах тытса тӑракан ҫуртсен пахалӑх ҫӑлтӑрӗ пулнине кӑтартакан хут пулмалла. Классификаци тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртет. 2020 ҫултан 15 номерлӗ хӑна ҫурчӗсем те ҫак йӗркепех ӗҫлӗҫ. Тепӗр 2 ҫултан вара пур гостиницӑн та ҫӑлтӑр пулмалла. Йӗркене пӑсакансене явап тыттарма пуҫлаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анастасия Сидорова. 2020-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫыравӗ иртмелле. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ комисси пайташӗсем кашни районпа хуларах ӗҫлӗҫ. Пӗтӗмпе 3000 регистратор пулӗ. Вӗсенчен кашнинех 600 яхӑн ҫурт уйӑрса параҫҫӗ. Ҫыруҫӑсем унчченхи пекех ҫырав хучӗсемпе мар, ятарлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, ыйтусене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче те хуравлама пулать. Унсӑр пуҫне ятарлӑ ҫырав пункчӗсем ӗҫлӗҫ. Унта пырса та хӑвӑр пирки мӗнпур хыпара пӗлтерме пулать. Ҫу кунӗсенче шар курса пулӑшу ыйтакансен хисепӗ яланах ӳсет. Ку тапхӑрта катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӑн ӗҫченӗсене уйрӑмах йывӑр килет. Вӗсен кулленхи ӗҫӗпе Алина Сусметова корреспондент паллаштарать. Мӗн пулнӑ? Мӗнле адреспа васкавлӑ пулӑшу ямалла? Ҫак тата ытти ыйту республикӑри катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӗнче час-час илтӗнет. Ҫынсемпе инкек пулсан Чӑваш Енри ялсемпе хуласенчен яракан шӑнкӑравсем пурте кунта килеҫҫӗ. Пирӗн 10 диспетчер ӗҫлет. Пӗр диспетчер пӗр талӑк хушшинче 300 яхӑн звонок йышӑнать. Ытти уйӑхсемпе танлаштарсан ҫу кунӗсенче ачасем ытларах инкек-синкеке лекеҫҫӗ. 2019 ҫулта 59 ача патне ҫӳлтен ӳкнӗ пирки васкавлӑ пулӑшу ятӑмӑр. Вӗсенчен 10-шӗ пысӑк ҫӳллӗ этажсенчен тухса ӳкрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем инкеклӗх сисмеҫҫӗ. Ҫӳллӗ хутран ӳкекенсенчен чи асли 15 ҫулта. Кӗҫӗнни вара 2 ҫулта тултарайман. Шел, 3 ачана ҫӑлса хӑварма май килмен. Ачасем пушарта та шар кураҫҫӗ. Ку ҫур ҫулта ҫулӑм ҫул ҫитмен 3 ача пурнӑҫне татнӑ. Пӗчӗккисем шывӑн турачӗ ҫуккине ӑнлансах каймаҫҫӗ. Путма пуҫланисем патне васкавлӑ пулӑшу машини 20 ытла хутчен ҫула тухнӑ. Кунта та синкерсӗр мар. 10 ҫул тултарман 2 ача сасси те килтӗнмест. Ҫӑвара вак япала хыпса сывлайми пулнӑ тӗслӗх те нумай. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем тӗрлӗ сӑлтавпа ҫула тухаҫҫӗ. Скорый ҫинче ӗҫлеп уже тахҫанах, хутран суткӑра пирӗн 17-18 адрес тарин те пулать. Хӑш-пӗр чухне канма та, апат ҫиме те вӑхӑт ҫук. Ҫулла ачасем каникулта пулсан та, шел пулин те, пирӗн вӗсем патне тухмалла пулать. Тухтӑрсем ҫакна асӑрхаттараҫҫӗ. Инкек алӑкран шаккасан васкаварлӑн 03 е 112 номерсемпе шӑнкӑравламалла. Шур халатлисем ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама тӑрӑшмалла. Республикӑри катастрофа медицинин тата васкавлӑ пулӑшу паракан центрӑн 14 подстанци шутланать. Унсӑр пуҫне хӗрӳ тапхӑрта 29 вырӑнта вӑхӑтлӑх ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн васкавлӑ пулӑшу машинин палӑртнӑ вырӑна 20 минутран кая юлмасӑр ҫитмелле. Чӑваш Енре вара шур халатлисем хуласенче 9 минут ҫурра, ялсенче 12 минутра пулаҫҫӗ. Ыйтӑмсем тӑрӑх хулари шкул ачисем каникула ӗлӗкхи пек ялта кукашшӗ-кукамӑшӗ е аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче мар, лагерьсенче ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Е урӑх ҫӗршыва кайса килме те ӗмӗтленеҫҫӗ. Паллах, камӑн майӗсем еплерех, ҫапла тӑвать. Ҫӗртме уйӑхӗнче хула тулашӗнчи лагерьсенче 4,5 ытларах ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Кӑнтӑрлахи лагерьте вӑхӑта ирттерме республикипе 22 000 ытла ача кӑмӑл тунӑ. Ҫак кунсенче иккӗмӗш смена ӗҫлеме пуҫларӗ. Хула тулашӗнчи кану ҫурчӗсенче тата 4700 ытла ача ҫан-ҫурӑмне тӗреклентермелле. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑм урлӑ та ҫул ҫитменнисен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапла вара 800 яхӑн ача тӳлевсӗр каннӑ. 2200 ытларах ача путевка хакӗн 5% ҫеҫ тӳленӗ. Шкулсенче экзаменсен тӗп тапхӑрӗ вӗҫленчӗ ӗнтӗ, сывпуллашу каҫӗсем те кӗрлесе иртсе кайрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 6200 яхӑн ҫамрӑк патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 400 ҫын ытларах. Кӑҫал шкул вӗҫлекенсен ытларах пайӗ физика, хими, биологи, информатика предмечӗсене лайӑх пӗлнине кӑтартнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗреннӗ Ольга Васильева вара пурне те тӗлӗнтернӗ. Пике 3 экзаменре ҫӗршер балл пухма пултарнӑ. Ҫакнашкал ҫитӗнӳ тӑвакансем ҫӗршывра та 30 ача кӑна иккен. Пӗтӗмӗшле вара Чӑваш Енре экзаменре 100 балл илнисен йышӗ самай ӳснӗ. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем 43 пулнӑ пулсан, кӑҫал 64 ҫамрӑк. Ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ харӑсах икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата пултаруллӑ яшсемпе хӗрсене тав турӗ. Ҫитес ҫулсенче вӗрентмелли майсем татах та лайӑхланасса, пӗлӳ шайӗ вара малалла ӳсессе каларӗ. Республикӑра ку тӗлӗшпе шкулсене нумай пулӑшаҫҫӗ. Пурлӑх никӗсне вӑйлатнипе пӗрлех вӗрентекенсене те, ачасене те тӗрлӗ енлӗн хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑн пархатарӗ пурах. Калӑпӑр, математикӑпа ҫыхӑннӑ предметсене таранрах вӗрентнине кура кӑҫал аттестат илекенсем ҫак енӗпе уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳсем турӗҫ. Малашне тӗнчери чӗлхесене ытларах тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейрен вӗренсе тухакан Ольга Васильева пирки халь кӑна асӑнса хӑвартӑм. Виҫӗ экзаменра 300 балл пухма пултарнӑ тӗлӗнмелле пике. Унпа сире ҫывӑхрах пирӗн ҫамрӑк корреспондент Анастасия Сидорова паллаштарать. Ольга вырӑс чӗлхипе, химипе тата биологипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене тытнӑ. 100 балл мӗнле пухма пултарни вӑрттӑнлӑх мар иккен. Ҫак ҫитӗнӳ вӗрентекенсене итлесен, киле парса янӑ уроксене тӑрӑшса тусан тата вӗренес ӑнтӑлу пулсан килет. Эпӗ саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн иккӗмӗш лицея вӗренме килтӗм. Мана кунта вӗренме питӗ килӗшрӗ. Манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пӗтӗм вӗрентекенсене калас килет. Уйрӑмах хамӑн классный руководителе, химипе вӗрентекен учительницӑна Рутюнян Армине Маяковнӑна. Эпӗ медицинский факультета вӗренме кӗресшӗн. Тухтӑр пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман. Аслашшӗ-асламӑшӗ час-час чирленипе хӗр ҫак утӑма тума шухӑшланӑ. Ольӑна 100 балпа кирек мӗнле аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ ҫуртӗнче те йышӑнӗҫ. Анчах вӑл аякка каясшӑн мар, Шупашкарта ӑс пухма юласшӑн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен ҫулсеренех 500 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи маттуррисене уйрӑм чысласси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ кӑҫал 578 ачана хӑйӗн ҫунатти айӗнчен кӑларать. Пултаруллисемпе пуҫаруллисене ҫулсерен ректор саламлать. Хальхинче те диплом алла илекен 50 хӗрпе каччӑ манти тӑхӑнчӗҫ. Эпир чи маттур студентсене, чи пултаруллӑ студентсене алӑ студента уйӑрса илсе паян чыс турӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн педагогика университетӗн пахалӑхӗ, педагогика университетӗн чысӗ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, паянхи кун ҫак ҫамрӑксен асӗнче юлать тесе. Эп хам та аса илетӗп, хамӑр вӗренсе пӗтернӗ университет, институт тогда, ун чухне каланӑ институт тесе, института вӗренсе пӗтернӗ самантсене паянхи кун чӑнах та асра юлать. Мӗншӗн тесессӗн алла диплом илсе малалла ӗҫлеме пуҫласси ҫамрӑксемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ кун. Республикӑри шкулсенче вӗрентекенсенчен 80% шӑпах ҫакӑнта пӗлӳ илнӗ. Паян алла диплом илнӗ студентсенчен нумайӑшӗ Чӑваш Енрех юлас кӑмӑллӑ. Ӗнерхи вӗренекенсем авӑн уйӑхӗнче хӑйсем вӗрентекенсем пулӗҫ. Эпӗ питӗ юрататӑп хамӑн факультета. Мана вӑл питӗ вӑйлӑ килӗшет. Ман пысӑк ҫемье пекех. Эпӗ ку факультетра хам валли питӗ нумай юлташсем тупрӑм. Эп питӗ савӑннӑ ҫакӑнта вӗреннипе. Тав сӑмахӗсем кӑна калама пултаратӑп. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Чӑваш халӑхне ҫӑлтӑрсем таран ҫӗкленӗ Андриян Николаев ятне, паллах, республикӑра пурӑнакан кашни ҫын ватти те, вӗтти те лайӑх пӗлет. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче мухтавлӑ ывӑлӑмӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Ентешӗмре асӑнма Шуршӑл салинче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Юлия Адюкова корреспондент та ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ кунне халалласа тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Велоспорта кӑмӑллакансем велочупӑва хутшӑнса ятарлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Космонавтӑн пархатарлӑ ӗҫне, унӑн паттӑр утӑмӗсене аса илес текенсем вара митинга пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хушшинче Андриян тусӗсем, поэт-ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем, шкул ачисем. Митинга пухӑннисем космонавтпа пулнӑ самантсене, ӑна тӗнче уҫлӑхне ӑсатнӑ вӑхӑта, вӑл еплерех тӑван ене юратнине, чӑваш юррисене кӑмӑлланине те аса илчӗҫ. Унӑн космосра кӑтартнӑ паттӑрлӑхӑн пӗлтерӗшӗ вара паян та иксӗлми. Харсӑр космонавт 1962 ҫулта ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче космоса «Восток» виҫҫӗ караппа хӑпарса чӑваш ятне пӗтӗм тӗнчипех ҫӗкленӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа анчах вӗҫленмен. Андриян Григорьевич космосра чи нумай вӑхӑт пулассипе рекорд кӑтартма пултарнӑ. Вӑлах пӗрремӗш креслоран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн вӗҫекенӗ. Леонид Белов Андриянпа мӗн пӗчӗкрен туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та асра юлнӑ самантсем унӑн чылай. Вӗсенчен пӗри – юлашки тӗлпулу. Уйрӑлу самантне вӑл чунри тунсӑх туйӑмпе аса илчӗ. Эпир унпа пӗрмаях пулнӑ. 5 сентября 2004 году, 75-летие. Мӗн школьниксене, первоклассниксене пӗрле почтӑра пӗтет. На Гагарина 27 Чебоксар квартира у него было. Там отметим, терӗ вӑл каларӗ ҫавӑн пек. Каждый день илчӗ мӗн адреса, номеры телефонов, но 3 июля получил свете, его не стало. Космонавтӑн хастар ӗҫӗпе кашни чӑваш ҫынни мӑнаҫланать. Унӑн вилӗмсӗр ячӗ час-часах урок, асӑну каҫӗсен тӗп теми пулса тӑрать. Эпир чӑннипех те Андриян Николаевпа мухтанатпӑр. Шкулта ачасемпе тӗрлӗрен конкурссем ирттеретпӗр, ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттеретпӗр, ун ҫинчен презентацисем тӑватпӑр. Коллективри хӑш-пӗр ватӑ учительсем, пирӗн ветерансем пур, вӗсем чӑнахах та Андриян Николаева курнӑ. Шкул ачисене ҫак тӗлпулусене килсессӗн ун ҫинчен каласа параҫҫӗ, ҫакӑнта килни ҫинчен асӑнса хӑвараҫҫӗ, пӗрле ӳкнӗ сӑнӳкерчӗксене кӑтартаҫҫӗ. Чӑнахах та Андриян Николаев кашни ачашӑн кӑна мар, кашни пысӑк ҫыншӑн та тӗслӗх пулса тӑрать. Митинг вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пухӑннисем Андриян вилтӑпри ҫине хурлӑх туйӑмне палӑртакан хӗрлӗ гвоздика ҫыххисене хучӗҫ. Республикӑра ялсенче культура ҫурчӗсене аталантарассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе пӗлтӗр ултӑ районта ҫӗнӗ клуб уҫӑлчӗ. Вӗсенче ҫын татӑлмасть. Ҫӗнелнӗ клубсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна эпир Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшре пулса ӗнентӗмӗр. Хӗрӳ ӗҫҫи пулсан та Элӗк районӗнчи Мӑн Шӗвӗшри клуб кӗрлесе тӑрать. Кунта концертӑн ҫӗнӗ программине хатӗрлеҫҫӗ. Репетицие арлӑ-арӑмлӑ ҫӳрекенсем пур. Пӗчӗкренех юрлакан ҫемьере ӳснӗ Антоновсем кашнинчех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа культура ҫурчӗ еннелле утнине калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул валли парне пулчӗ Мӑн Шӗвӗш ял валли. И ҫак клуба эпир тӑрӑшса ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Хамӑр вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тесе. Юрӑ пире мӗншӗн сывлӑх парать пире. Малалла пурӑнма ӑсталӑх пурӑнас килет, савӑнас килет. Халӗ эпир пенсире пулсассӑн та ватӑлас килмест, ҫакӑнта ҫӳрес килет, юрлас килет, савӑнас килет, ташлас килет. Юрлама юратакансем эрнене виҫӗ хутчен культура вучахӗ енне ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ кунта. Пӗрремӗш январьтен ҫакӑнта эпир ушкӑн йӗркелерӗмӗр. Ватти те вӗтти те ҫӳреҫҫӗ, юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак юрӑ-ташӑ ушкӑнӗпе юнашар ялсене кайса килтӗмӗр. Район конкурс шайӗсене ҫиткелерӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев ӗнтӗ район шайӗ кӑна мар, республика шайне те ҫитесчӗ. Мӑн Шӗвӗш ялӗ юрлакансемпе ҫеҫ мар, алӑстисемпе те мухтанма пултарать. Вӗсем валли ятарлӑ кружок ӗҫлет. Клубпа пӗрлех кунта вулавӑш пункчӗ уҫӑлнӑ. Эрнере пӗр хутчен Чӑваш Сурӑмӗнчи вулавӑш ӗҫченӗсем ялти вулакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. 82 ҫулти Валентина Семенова вӗсен кӗтнӗ хӑни. Эп кӗнекене мӗн ҫамрӑкранпах вуланӑ. Мӗн ачаранпах тенӗ пекех вуланӑ. Ҫак клубра чухне кӗнекесен конференцисем пулатчӗҫ. Ҫак конференцисене те ҫӳресе пӗр. Ҫакӑнта пирӗн библиотека уҫӑлни ҫав тери хавас эпир, ҫав тери телейлӗ эпир юрататпӑр ҫакна. Эпир ҫакна мӗн тери кӗтнӗ пӗр. Пӗчӗккисен ыйтӑвне те мала кӑлараҫҫӗ вулавӑшра. Ҫулла мӑнукӗсем аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче каннине шута илсе вырӑсла-чӑвашла хаҫат-журнал, кӗнеке кӳрсе килеҫҫӗ. Пирӗн ҫуллахи вулав программипе ӗнтӗ ҫулла кӗнекепе эпӗ туслӑ ачасем валли программа ӗҫлет. Унта эпир тӗрлӗрен мастер-классем, ачасем валли конкурссем, вӑйӑсем. Ачасем кӗнеке вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн ӳкерме юратаҫҫӗ. Ҫав кӗнекери тӗп сӑнарсене вӗсем ӳкерсе хӑйсем мӗнле курса юлнӑ, аса илсе юлнӑ ҫавна кӑтартса параҫҫӗ. Ҫур ҫулта ҫеҫ куҫса ҫӳрекен вулавӑшра 40 ытла ҫӗнӗ вулакана шута илнӗ. Ку ҫул вӗҫӗнче вӗсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Ҫак пуян ҫурта ҫӗклесе лартма республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Элӗксем хӑйсем тата 700 пин тенкӗ хывнӑ. Ертӳҫӗсем тӑрӑшни ял халӑхне пӗр тӗвве пухма май парать. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра кӗтсе илӗҫ. Унти ӗҫсем еплерех шайра пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗ ача сачӗ пулнӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. 15 ҫул каялла уҫнӑ ӑна. Ҫавӑнпа кунта калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсем ирттермен. Кӑҫал республика шайӗнчен пире шкул юсама 3 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Хула шайӗнчен 1 миллион ҫурӑ. А кунти зданинче йывӑҫ чӳречесенчен пластик чӳречисем лартатпӑр. Тӗп юсав вара Ленинла Комсомол урамӗнчи 68-мӗш ҫуртри 2-мӗш корпусра иртет. Журналистсем шала кӗрсе курас шутлӑ пулчӗҫ пулин те шкул ертӳҫисен шучӗпе унта цемент миххисемсӗр пуҫне нимӗн те ҫук. Ҫавӑнпа та мӗн юсанине тулаш енчен курса тата шкул ертӳҫин сӑмахӗсем тӑрӑх ҫеҫ хаклама пултаратпӑр. Крыша накров ремонт тӑватпӑр, стенасене и пожарной сигнализации, и чӳречесене тоже алюминий чӳречесенчен пластик чӳрече лартатпӑр. Юсава ҫурла уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫӗрпӳри Тихвин монастырӗ ҫывӑхӗнче 3 ӗмӗр каяллах ярмӑркка иртнӗ. Унта паян та хамӑр республикӑра пурӑнакансемпе танах кӳршӗ регионсенчен те сутуҫӑсемпе хӑнасем йышлӑн пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи ярмӑркка утӑ уйӑхӗн 4-мӗшӗнче пуҫланчӗ, 4 куна тӑсӑлать уяв. Яланхиллех Тихвин монастырӗ ҫывӑхӗнче суту-илӳ пырать. Ҫакӑнтах пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтараҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем театр ҫулталӑкне те манса кайман. Эрнекун театр ушкӑнӗсем регионсем хушшинчи уҫӑ фестивальте тупӑшрӗҫ. Паллах, Акатуй та ҫак кунах кӗр-кӗрлерӗ. Шӑматкун кунта хула уявӗ. Оренбург, Чулхула, Киров облаҫӗсенчен, Мордвапа Мари Эл тата Тутарстан республикисенчен пултарулӑх ушкӑнӗсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Вырсарникунчченех пырать Тихвин ярмӑркки. Ҫӗрпӳ тӑрӑхне Мускаври хӑнасем те йышлӑн килнӗ. Кунта ҫуралса ӳснӗ ҫынсем, усламҫӑсем, халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем. Шӗкӗр хулари чӑвашсем вара нумаях пулмасть Мускавра Акатуй кӗрлеттерчӗҫ. Унта ҫавӑн пекех Питӗрти, Чӗмпӗр, Иркутск облаҫӗсенчи, Пушкӑртстанри йӑхташӑмӑрсем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче чӑваш ҫыравҫисен ушкӑнӗ те пулчӗ. Ӗҫпе юрӑ тата спорт уявӗ мӗнле иртни ҫинчен Олеся Русаковӑпа Зоя Яковлева каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен чӑваш мӗн ӗлӗкрен ака уявӗнче савӑннӑ. Районсенче, ҫавӑн пекех республика тулашӗнче те акатуйсем иртрӗҫ. Чӑвашсен тӗп уявне вара ҫӗршывӑн тӗп хулинче, Мускавра пӗтӗмлетрӗҫ. Авалхи йӑласене аса илсе паллӑ турӗҫ акатуя. Халӑх ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр пӗтӗм чунтан юрласа-ташласа савӑнчӗ. Чӑвашсен тӗп уявӗ Измайловӑри Кремль кану комплексӗнче кӗрлерӗ. Йӑхташӑмӑрсем унта йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш юрри-кӗвви пурне те тыткӑнларӗ. Чӑвашсем, тӑванӗсем, пӗрлештерчӗ тӑванлӑх пире. Чӑвашсем, ентешсем, пурӑнар ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле. Ҫакӑ вӗҫсӗр тӗнчере шӑп та хамӑр пек туса илни мар-и-ха пире хамӑр Турӑ суйласа, туслӑ пурӑнма хушса. Чӑвашсем пирӗн республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ. Пӗр кӑкран тухнӑ тӑвансене курас тесе Мускава аякри ҫула пӑхмасӑр килнӗ вӗсем. Иркутск тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Вероника Тимофеева ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫитиччен чылай акатуйра савӑннӑ кӑҫал. Чӑвашсем пирки ыррине нумай каларӗҫ тухса калаҫакансем. Тӑван халӑх культурине, йӑлине упраса хӑварса аталантарма тӑрӑшакан хастарсене парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем конкурссемпе спорт вӑййисене хутшӑнчӗҫ. Тӗрлӗ куравпа паллашрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем вара ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Ирӗк килсе ҫитнӗ ҫитмен эпир пӗрле ӗнтӗ ирттертӗмӗр ӑсталӑх урокӗсем, чӑваш тӗррисене илсе килнӗ эпир кунта, чӑваш халӑхӗн капӑрлӑхӗсене, ҫи-пуҫне, пуҫ хатӗрӗсене, тухья, хушпу вӗсен шутӗнче. Вара ҫавсене кӑларса хуричченех йӗри-тавра пӗтӗм килсе ҫитнӗ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ пирӗн Иркутскинчен, Питӗр хулинчен, Чӗмпӗртен, хамӑрӑн чӑваш халӑхӗ кунта Мускавра пурӑнать ҫавсем те. Мускаври Акатуй чӑвашсене ҫеҫ мар, ытти халӑха та пӗрлештерчӗ. Йӑхташӑмӑрсемпе пӗрле тӗрлӗ наци ҫынни савӑнчӗ. Вӗсем чӑваш халӑх культурипе, чӗлхипе, йӑли-йӗркипе кӑсӑклансах паллашрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. Чӑваш Ен мӗн ӗлӗкренех маттур та пултаруллӑ, вӑйлӑ спортсменсемпе палӑрса тӑнӑ. Паянхи пикесемпе каччӑсем вӗсен ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва хутшӑнса час-часах палӑраҫҫӗ, ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Беларуҫре иртнӗ Европа вӑййисенче те, Венгрире пӗрремӗш хут йӗркеленӗ ҫамрӑксен тӗнче первенствинче те палӑрчӗҫ ентешсем. Вӗсене Чӑваш Ен спорт министрӗ Михаил Богаратов саламларӗ. Минскра иртнӗ иккӗмӗш Европа вӑййисенче пирӗн ҫӗршыв спортсменӗсем хӑйсен пултарулӑхне тивӗҫлипех кӑтартнӑ. 10 кунта вӗсем 109 медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсенчен 44-шӗ ылтӑн. Ҫак вӑхӑтрах Венгрире пӗрремӗш хут юниорсен хушшинче тӗнче первенстви иртнӗ. Унта та пирӗн ентешсем 10 медале тивӗҫнӗ. 5-шӗ ылтӑн. Европа вӑййисенче самбо енӗпе пирӗн ентеш Елена Бондарева ҫӗнтернӗ. Спорт гимнастикипе пысӑк кӑтартӑва Владислав Полешов тивӗҫнӗ. Ирӗклӗ мелпе кӗрешекен Мария Кузнецова та маттур. Вӑл 62 килограммран ҫӑмӑлрах виҫере ӑмӑртса пӑхӑр медале ҫӗнсе илнӗ. Елена Бондаревӑпа Владислав Полешов, ҫавӑн пекех Мария Кузнецова та ҫӳллӗ шайри ӑмӑртусене пӗрре мар хутшӑннӑ пулсан, Шупашкарти 6-мӗш спорт шкулӗнче 4 ҫултанпах ӑсталӑхне туптакан 13-ри Елена Герасимова ҫӗршыв тивӗҫне тӗнче аренинче пӗрремӗш хут хӳтӗленӗ. Ҫӑмӑл мар пулин те 2 ылтӑн тата пӗр пӑхӑр медале тивӗҫме пултарнӑ вӑл. Сӑмах май, Еленӑн амӑшӗ те, Светлана Васильева, хӑвӑрт утассипе ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче Чӑваш Ен спорт министрӗ пулнӑ Сергей Шелтукова асӑнса йывӑр атлетикӑпа пӗрремӗш хут турнир иртрӗ. Спортсменсем 2 ҫул каялла штанга йӑтассипе Раҫҫей чемпионачӗ иртнӗ залрах тупӑшрӗҫ. Сӑмах май, ун чухне йӗркелӳ комитетне шӑпах Сергей Сильвестрович ертсе пынӑччӗ. Сергей Шелтуков пурӑннӑ пулсан паян 48 тултармаллаччӗ. Ун ячӗпе йывӑр атлетика енӗпе ӑмӑрту ирттерни ахальтен мар. Ҫамрӑк чухне спортӑн ҫак енӗпе кӑсӑкланнӑ вӑл. Йывӑр атлетика тата пауэрлифтинг енӗпе спорт мастерӗ пулнӑ. Министр должноҫне йышӑниччен вара чылай ҫул спортсменсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшнӑ. Ун ячӗпе ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те республикӑри чи вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарчӗ вӑл. Пирӗн вара ку енӗпе мухтанмалӑх пур. Юлашки Европа первенствине 4 чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Вӗсем 9 медаль ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче паян 11 чӑваш. Ҫак ӑмӑртӑва республикӑри пӗтӗм вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 8 команда. Хуласем, хуласенчен, районсенчен вӑйлӑ командӑсем пуҫтарӑннӑ. Пурӗ 100-е яхӑн атлет хутшӑнать. Ӑмӑрту пуҫланчӗ кӑна, пӗрремӗш ӑмӑртӑвӑн потокӗнче уже рекордный виҫесем йӑтма пултарӗҫ ачасем. Елчӗк районӗнчен килнӗ Юлия Осипова йывӑр атлетикӑпа ҫур ҫул каялла ҫеҫ туслашнӑ. Ку ӑмӑртӑва хутшӑнма, паллӑ спортсменсен ӑсталӑхӗпе паллашма май килнӗшӗн хӗпӗртет вӑл. Эп хам ҫак спортпа туслашнӑ чухне хам юлташ хыҫҫӑн кайнӑ. Ман тренер Александр Павлович ятлӑ Портнов. Вӑл питӗ пире пулӑшакан, пире пулӑшать вӑйлӑ и моральная поддержка парать. Пурӗ ӑмӑртура 10 виҫере медальсен 20 комплектне выляттарчӗҫ. Тата тепӗр ӑмӑрту пирки. Шупашкарта пушарпа ҫӑлав спорчӗн ӑмӑртӑвӗ тата Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин первенстви пулчӗ. Ҫулӑмпа кӗрешекенсемпе ҫӑлавҫӑсем 5 кун хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Тупӑшӑва 11 регионтан пушар сӳнтерекен хӑюллӑ арсемпе танах шкул ачисем те хутшӑнчӗҫ. Артем Иванов каласа кӑтартать. Пушарпа кӗрешекенсен сывлӑх енчен тӗреклӗ, кӑмӑл енчен ҫирӗп пулмалла. Ҫак енсене аталантарма вара спорт пулӑшать. Ҫак тӗллевпе пушар сӳнтерекенсен хушшинче ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ те. Ку эстафетӑра вӗсем преодолевать тӑваҫҫӗ малтан пӳрт иртеҫҫӗ пусма хурса, кайран картана каҫаҫҫӗ сиксе. Ун хыҫҫӑн рукавсене рукав тытса бум тӑрӑх каҫаҫҫӗ, вара вӗсене суйнят туса противӗнти ҫулӑма унитушнӑпа сӳнтереҫҫӗ. Ҫак ӑсталӑх вӗсене кулленхи ӗҫре самай пулӑшать. Пушар вӑхӑтӗнче кашни ҫеккунт шутра-ҫке. Эстафетӑсӑр пуҫне ӑмӑртӑва хутшӑнакансем 3 енпе тупӑшаҫҫӗ. Чӑрмавсене парӑнтарса 100 метр чупасси, чикмек тӑрӑх хӑварасси тата ҫар хатӗрленӗвӗ. Ӑмӑртӑва пушар сӳнтерекенсемпе танах шкул ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Инкек-синкек пулсассӑн хӑйсене тӗрӗс тытмашкӑн, хӑйсен юлташсене ҫак мӗнсе кӑта каласа памашкӑн, вӗсем ҫак спортра хӑйсене валли нумай навык илеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ахӑртнех професси хӑйне евӗрлӗхне, вӑл ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пултарнине туйса хӑйӗн ҫулне палӑртать. Ҫитес тунтикун Раҫҫейре ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунӗ пулать. Ку уяв пирӗншӗн ҫӗнӗ-ха, анчах хӑйӗн йӑли-йӗрки ҫирӗпленсех пырать. Паллӑ куна халалласа ирттерекен ӗҫ-пуҫ вырсарникунах пуҫланать. Калӑпӑр, Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ кану паркӗнче утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче йӗкӗрешсен фестивалӗ иртӗ. Савӑнӑҫлӑ концерт, юрӑ-ташӑ, тӗрлӗ вӑйӑсем, эстафета, ӑсталӑх класӗсем тата ытти те кӑмӑла ҫӗклекен самантсем те пулӗҫ. Йӗкӗрешсем ҫитӗнекен ҫемьесем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ, чи маттур та хастаррисене палӑртӗҫ. Хӑйне евӗр ӑмӑртӑва нумай ачаллӑ ҫемьесем те хутшӑнма пултарӗҫ. Сӑнпа пӗрешкел пулсан та, паллах, кашни ҫын хӑйне евӗр. Ҫавӑнпа хитре те, кӑсӑклӑ та ҫут тӗнчемӗр. Ҫапла вӗт. Канмалли кунсем вара сире усӑ кӳччӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр, тепӗр эрнеччен чипер ҫулӑр.